Hago este vídeo rápido porque un suscriptor me retó a ver si podía conseguir con el Moer F15 el sonido de Kim Marcello en la canción Superstitious de Europe. Así que vamos a ver. Soy Sergio Sancho, productor musical y guitarrista, y como no sé de dónde me estás viendo ni qué hora es, pues te dejo un simple ¡hola! Well, I'm not superstitious. A lo mejor el sonido no es exactamente igual, pero oye, te da un resultado bastante bueno. Este Moer F15, cada vez que lo enchufo, me gusta más, así que... ¿qué queréis que os diga?